Shalom shalom, ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo umunyanazareti. Ndezejwe n'Imana kino gitondo kongera koronka akaryo canke kugururwa umuryango wo kuganira namwe amajambo y'Imana. Bakunzi ba Holy Canal TV, mbaye kaze imbere ko tuganira amajambo y'Imana, dusenga Imana. Mucunguzi wacu Yesu Kristo, turagushimiye iki gitondo ciza. Tugushimiye ko wabikunze ukavyemera ko tubona icaka cy'umurango. Nuhabwa icubahiro, no turasenze mu izina rya Kristo gukomeze kubana natwe, dufashe imigabo y'ikuzimu, inama z'abapfumu n'abarozi ku buzima bwacu, ariko turavuze ngo ico waduteguriye ku buzima bwacu udokibamwo, kugitambukiramo, kukigendamwo, Mana uzobukoze. Nkweretse umuntu wese agiye kunyumviriza, rekira ijambo rimugirira ikimazi, iri jambo rimugurura imiryango, iri jambo abona impinduka, uzobukoze Kristo. Maze mwami ucubana nanje, urakoze tujye kubana natwe muri vyose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nshuti bakundwa, dusangira ikiganiro, tubahaye ikaze ngo dusangire amajambo y'Imana muri kino gitondo. Ndizera ko muri impore, ndizera ko bamwe murakeye, abandi burije, bivana ahantu muherereye. None kino gitondo Imana yashize ku mutima amajambo tujye kuganira. Ni jambo tujye kuganira rivuga ngo uhumure, nuhoraho azotuma bikunda. Niryo jambo tujye kuganira rivuga ngo nkuremeshe mu vyo urimwo, mu gisagara runaka, mu gihugu runaka, ushobora kuba uruhano ugoswe n'ibintu utabona imbere n'inyuma, utabona uko bizogenda. Inshuti n'abagenzi baguheze ko, abavandimwe bakuvuye ko, imiryango yagutereranye, ubona umenga nta kayira. Ariko ngira ngo menyeshe kino gitondo, iri jambo rivuga ngo nuhoraho azotuma bikunda. N'amajambo agaragara mu gitabo ca Nehemiya, ibice bibiri ku murongo wa 20. Nyemerera tuyasome mu izina rya Yesu. Nehemiya igice ca 2 ku murongo wa 20. Nanje ndabishura nti Imana nyene ijuru niyo izotuma bikunda. Nico gituma twebwe abasavyi bayo dushira ko tukubaka. Ariko mweho nta mugabane, nta bubasha, nta n'icibutso mufise i Yerusalemu, tuvuge ngo amen. Niri jambo ry'Imana rikomeye. Nehemiya yarose uburenganzira bwo kuja gusanasana iwabo. Hari hamaze kuba gusambuka, Yerusalemu vyari vyamaze kuba nabi, hari hamaze kuba intambara. Maze Yeremiya yumva amakuru y'iwabo, ari hariya mu bwami bw'Abaperesi, yumva amakuru y'iwabo, yumva bamubari ati ewe Nehemiya, iwanyu harasambutse, amatanguriro yarasambutse. Maze ngo Nehemiya agira umubabaro, yumva yose uburenganzira. Ariko umuntu w'Imana yitwa Ezira, maze Nehemiya aragenda asaba icanditse, arabwira umwami ati ndakwinginze nyemerera ngende gusanasana, ngende gusanura, iwacu harasambutse. Ijambo rirambwira muri kino gitabo ca 2 ngo hari abagabo bitwa ba Tobiya na ba Sanibarati, ngo basanga uyu muntu w'Imana yitwa Nehemiya ku gikorwa, ariko arubaka, ariko arasanura. Maze bamuca inkokora, baramubwira bati ivyo bintu uriko urubaka naho zoba ari imbwa gusa, naho zoba ari ingeregere, naho vyobica ko gusa vyosenyuka. Bamubariye ko bitazokunda, bamubariye ko atavyizigiro. Maze ngo naze nanje ndabishura. Hayaya, arabwira ngo nuhoraho azotuma bikunda. Oya, si ba onkre, ntabwo ari ba tonto, ntabwo ari famiye yawe iri hafi yawe, ariko nuhoraho azotuma bikunda. Ijambo rirambwira ngo abizigiye uhoraho bameze nk'umusosiyoni utabasha kunyiganyizwa, ngo ariko wamushimangiye. Hari ijambo rinezera ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko uhoraho agosa abantu biwe. Nagira ngo menyeshe kino gitondo, nshuti mukundwa kuranyumviriza, naco cikivutu, naco cikinkokora, nagira ngo mbwira ngo umviriza, nuhoraho azotuma bikunda. Bakubariye ko ata mariage, bakubariye ko ubugeni atabwo, bakubariye ko ata fiance uzoronka, bakubariye ko atanze uzogira, bakubwiye ko atakaza uzoronka, bakubwiye ko vyarangiye, bakubwiye ko ari ahantu babipfundikiye, bamaze igihe kubwira ngo uri mu gasumo ka Mwaro, bakubwiye ko bakuroze. Ndahari nk'umuntu w'Imana iki gitondo ariko aravugisha kuri wewe, nagira ngo mbwira ngo nuhoraho
azotuma bikunda. Arafise akandi kayira yateguye ku buzima bwawe. Hari yindi nzira Yesu yisigarije, yayihishije ababaya, yayihishije abansi bawe. Hari yindi ya naho bazimaze igihe bazibira iyo nzira imaze kuguruka mu maso yabo, ariko nagira ngo menyesha ngo arakandi kayira Yesu yabitse ku buzima bwawe, namba atacupfa nayo. Biravuga ngo umuntu adasenga wese yama mu vyaha vyiwe, namba atacupfa nayo n'Uhoraho azotuma bikunda. Uhumure, akwitwararitse, arakwitayeho. Nehemiya agirwa ayo mahigwe yo kwemanga. Nagira ngo ubwire ngo hari abaduca intege, ariko tugomba kubwira ko twacitse intege, tukakwanga ngo hari umwami atwitwararitse. n'Uhoraho azotuma bikunda. Nshuti mukunda uri kuranyumviriza, ushobora kuba ufise akazi gashasha, nta experience ufise, nawe ubwawe biragucanga, ariko nagira ngo mbwire ngo humura, n'Uhoraho azotuma bikunda. Birashoboka umaze igihe uri ngumbugumbashe, umaze imyaka 5 irenga bakwita umugeni, uguma wimuka muri quartier, byizigiro byararangiye. Nagira ngo mbwira ngo mu bubiko bw'Imana haracari nk'abahungu n'abakobwa, n'Uhoraho azotuma bikunda. Bidafatiye ku myaka umaze, bakubwiye ngo igihe cyo guca kirageze, monopause iregereje, yohomura na sari Imana yamushitseho ihindura, n'Uhoraho azotuma bikunda. Niri jambo ry'Imana muri kino gitondo. Ushobora kuba uri mu mahanga, ushobora kuba vy'ukuri ahuri uriko wakira amakuru mabi gusa, ariko nagira ngo menyeshe ngo inyuma y'amakuru mabi ukuraronka hari rindi jambo ryo kuremesha. n'Uhoraho azotuma bikunda. Hindukira inyuma ubwira ayo majwi ariko kugira ngo vyararangiye, hoha mubwire ngo n'Uhoraho azotuma bikunda. Hindukira ubwira wa muntu amaze igihe ariko aragusevya akubwira ko atavye, mubwire ngo n'Uhoraho azotuma bikunda. Ariko akubwira ngo akurekuye bizuca birangira, amaze imisi akubwira ko niyakurekura nagira ngo mbwire ngo ufise imyaka ingahe, mwahuye ufise imyaka ingahe, iyabanye nawe ugifise imyaka ubusa ukivuka, iyabanye nawe ufise imyaka 2, ufise imyaka 3, ufise imyaka 10, nagira ngo mbwire ngo nawe ugingo iracitwa Imana, mubare ngo n'Uhoraho azotuma bikunda. Yesu mwami abaho umugisha. Ntukore icyaha kubera ibihe, ntugugwe n'abantu ngo utivyizigiro. Hahirwa abantu bizera Uhoraho, haleluya. Hahirwa abantu bafise ivyizigiro babishize ku Mana, n'Uhoraho azotuma bikunda. Uyo mushore mumaranye iminsi amaze igihe akwigenza ko akubwira ngo hamwe yo kurekura vyorangira, hindukira umubwire ngo haheze igihe gito tumenyanye, hari yabanye nanje tutaramenyana, n'Uhoraho azotuma bikunda. Yesu mwami baho umugisha. Nkundira ngo usengera Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, nyene iteka Imana ikomeye, nasenze mu izina rya Kristo umwami wacu. Nasengeye umuntu ariko arantegera, ariko aranyumviriza, yaba uri hafi cyangwa uri kure, ndamusengeye mu izina rya Kristo umwami wacu. Acitse intege, bamubwiye ko bitazokunda, batobiya Basanibarati bamaze igihe bamuha amakuru mabi, ariko ndasenze remeshe y'umuntu mwami, mubwire ngo haracari ibindi vyizigiro, mubwire ko mufitiye imigambi myiza, mufata ukuboko, tangaza abapfumu n'abarozi mu izina rya Kristo, ubabwire ngo n'Uhoraho azotuma bikunda mu izina rya Kristo, kuko tuzi ko twiyumvira ko ivyiyumviro vyiza atari ivyiyumviro vy'ivyabo. Ndasengeye umukobwa, ndasengeye umumama, ndasengeye umugabo, ndasengeye umusore yariko aracika inkokora, mu izina rya Kristo umwongere ukundi kwizera. Mana uzobukoze. Ndagushimiye kuvyumvise, ndagushimiye kubafasha amaboko mu izina ry'umwami wanje Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, mugire umunsi mwiza. Shalom shalom.